Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mile morot. Mile morot bekkune somare hobo. O aojon pujoniyo bhante songhodagi, ecche 2569 bojoror 2025 salor October major 3 tarik, 1432 Bangla, Ashin major 18 tarik, sukkurbar dinot ami Topobon Oronno Kutirot siji probarana onusthan gori. Gelle probarattun dhuri ecche probarana song ami hiyedi, hodadi, monedi, janinei, no janinei, judi Buddho, Dhormo, Songho ar Kalyan Mitro bhante songhodagi idu onnai, oporad, bhul, golot guri thele, siyani pujoniyo bhante songhodagi idu somadan gurinei Buddho, Dhormo, Songho ar punno pholabot subho oye bhante songhodagi ami bekkune hamabotta guri guri pujoniyo bhante songhodagi irbe gurinei tumi amare hema guri diyo. Jibon latteyo hamabotta guri guri, jibon latteyo hamabotta guri guri. Ma bon logor hema sana tumole babbe loge at tulinei sadhubad diba. Aro babbe logor hema sana tumole ma bon loge at tulinei sadhubad diba. Ma bon loge babbe loge idu hema sana. Ma bon lokkun mo somare somare hobattai hujuli gorongor. Babbe lokkun tumi no huyo. O aojon pujoniyo bhante songhodagi, ecche 2569 Buddho bojoror 2025 salor October major 3 tarik, 1432 Bangla Ashin major 18 tarik, sukkurbar dinot ami Topobon Oronno Kutirot siji probarana onusthan gori. Gelle probaranattun dhuri ecche probarana song ami hiyedi, hodadi, monedi, janinei, no janinei jodi onnai, oporad, bhul, golot, duj guri thele siyeni somadan gurinei Buddho, Dhormo, Songho ar punno pholat subho oye bhante songhodagi mujungot ami bekkune somaj idu hemabotta hujuli gojei. Babbe lokkun hirbe gurinei tumi amare hema guri diyo. Di pollatteyo hemabotta hujuli gojei, tin pollatteyo hemabotta hujuli gojei. Te ikke ami, babbe lokkun tumi bekkune mo somare somare hoyo. Ami eiyen pujonar saj ole ma bon lokkune bekkune attan ubo gurine guri amare jure jure sadhubad dibatte hujuli gorongor. O aojon pujoniyo bhante songhodagi, ecche 2569 Buddho bojoror 2025 salor October major 3 tarik, 1432 Bangla Ashin major 18 tarik, sukkurbar dinot ami Topobon Oronno Kutirot siji probarana odhisthan gurir. Gelle probaranattun dhuri ecche probarana song ami iyedi, hodadi, monedi, janinei, no janinei, judi onnai, oporad, bhul, golot, duj guri thele siyani somadan gurinei Buddho, Dhormo, Songho ar punno pholabot subho oye bhante songhodagi mujungot ami bekkune toma sidu hemabotta hujuli gojer. Ma bon lokkune hirbe gurinei tumi amare hema guri diyo. Di pollatteyo hemabotta hujuli gojer, tin pollatteyo hemabotta hujuli gojer.